Ndida neyadide bathakathi. Madla umuntu ngibe ngimiye ngangenzaba. Baphula ukuhlela ngimaphikelela. Bathi bahlangene ngegama lami lijike libahlipite. Ngihlala bemzonda. Ngithi sengwelile ngale ngentsheya bathi uwele njani hlala bemzonda. Ngibe ngimbewele mbikwabo babukile. Hamba nenkuzileta inzala boheshane nabongoma. Manatha kweliphesheya wakhuphuka mfula. Ngiphuma phase ebukhosini bakamlambo. Na wamlambo. Lambo azembe. Indvuma neyadvume ezizweni. Kanti ngimbonge akamaphanga siphalaphala sakamapanga kumaphase esigodini sasekhomba soyintsabeni dakusizwane. Umuntu kulabo ndayimane nabo valava bohoyane nkuzileta inzala. Basoba kwalanzini inyosi yamlambo yantinyela. Kuhle bamilanga liphuma entsabeni daselibombo. Kanti umoya wamphole njengemfula inkhomazi. Vumeleni ngisika inkundla amagwalanzini angani ngintalela nabo lo mahasha bukhosi phethwe ngithi ngangena kanfo ngathi yadvuma ngafike ngahlule emazulu athaya into yawo phunyuka bamphethe etandleni bathi bangikhombe empumalanga ngibe ngiseshonalanga bangikhombe entshonalanga ngibe ngisenyakatho angibambeki ngiphunyuka bamphethe etandleni tukula masayina ngesithuphe engilandi kanzi nami sengibuya khona engilandi ngento umlandvo